siji binne, icche ami Dursuri ekko public meeting-otte dhormo turo ijebe ami jetti. Village Council mai murubbi, Debasora Seva Committee, tar pore Malsuri Seva Committee, mai murubbi, dayok dayika milinei ami jetti. Ei Dursuri hiyongo nangan olode Jono Shanti Buddho Vihar. Ei hiyongan establish oyede 2008 salot. Ei hiyongan establish gocchede olode Bongsodi Bhante nange ekko bhante elo, te do ekko mara pocche, te establish gocche. Ei Malsuri sub village-o moddhe ei Dursuri omogodo gurib, jar oye dukke mani, family agonde bana 48 poribar, job card agonde ei 42 jan. Ei kono ami public meeting-ot Dursuri icche. Ei hiyongan mane Malsurittun 3.5 kilometer ar Debasorottun 3.5 kilometer, ekkore middle level-ot ei Dursuri hiyongan. Senotte manujo hom, Debasoro jeleyo hai, Malsuri jeleyo hai, sigunore hi upodes di pari ami, senotte icche mai moribe somot di hiyong committee, Debasora hiyong committee, Malsuri hiyong committee, ami jene jei sigunloi ami dol ekko tembang guribatte icche meeting-ot ami jer. Senotte sodoban dayok dayika, te tumi jara ei video bo so, tumi ei seba, ei Dursuri adaman hottoman mani ei undeveloped ekko sigon adam. Te adaman do ene dol, ei hiyongo jagago etto dol. Senotte amar ekko Bongsodi Bhante te ei hiyongan argani gocche. Te manujo bahut gurib, se loge olode ei hiyongan hingiri tigi thei pare, hingiri tidibut guri ragi pare. Senotte ami ei nijor jat, nijor dhormo, nijor culture tigi tidibut thebatte ami icche Dursuri meeting-ot ami ejal di. Te senot olode tareyo abada bhante sromon deinei hub huji oyon, ekkore sroddhai, ekkore puro tara huji oyon. Te icche ami ei hiju sadharon, tara Buddho puja jai jugol gocchon, se loge olode ei Debasorottun bohut manuj icchon, Malsurittuno bohut dayok dayika icchon, se loge ama upasika dagi tareyo jene je ei programot sombol don di. Iye olode Dursuri Buddho murtibo, ibe Malsurittun mui nije dong ei Buddho murtibore. Iye manuj bocchon di, ama Malsuri BJP sabe, vice BJP sabe, amar Aryamita Seva Committee chairman, ei program start oye. Program start onar poredi ami jone jone mane jar montobo ami meeting-o ami arombo guribar akkene Ponchom Silot Trisoron somot protistito oinei ami meeting-o arombo guribong. Senot olode ei meeting-o icche amatte bari dol, very important, karon hoyekko Buddhist agon, sigunore heni mani bola bolli, bol di di gurinei hene mani tarare tidobor ragi pari ami bekkune kamona guri Buddhottun. Ibe olode Dursuri masterji, te mondiro daitto age. Ibe olode ama Malsuri Aryamita Vihara Seva Committee chairman. Senotte tarayo jone jone jar montobo tara ei icche meeting-ot advice dedon. Ibe olode Debasora Seva Committee chairman Purikidi. Ibe olode Malsuri Village Council-ot vice BCP Rupayon. Teyo ibe olode amar Malsuri begottun hoj peye BCP hisabe Rajkumar Babu. Teyo mane